إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хилла долуш долу ийман декъош дуьйцуш дара-кх вай. Иштта декъош дуьйцуш, хьан бусалба вежарий, цхьаболчарна цунах долуш долу къамел дахделла хила тамман бу, делахь а Ӏакъидат олуш цхьа хӀума ду-кх. Ӏакъидат, дега тешам, АллахӀ Делаца хьан йолуш йолу ойла муха хила еза, бусалба динца йолуш йолу ойла хьан муха хила еза, Делан Элчанца йолу ойла муха хила еза, дино бохуш хила долуш долу хьан ойла муха нисъелла хила еза, иза дуьйцуш а Ӏилма ду иза. И Ӏакъидат бохуш хила долуш долу хӀумангахь эцу кхетамехь нис ца велла хила волуш волу стаг, иза АллахӀ Дала тӀеоьцур волуш вац, къобалвийр волуш вац иза, цундела боккха болх бу шуна вай буьйцург а, бусалба вежарий. Хьалаьцна деза шуна вай, кхета хьовса деза шуна, дага Ӏамо деза шуна, бусалба вежарий. Иштта ийман декъош ду уьш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва билгал ма-дагӀара, и ийман декъош ша дерриг шен дуьззина, и ша дерриге декъош тӀехь хьо нисвелла вацахь, хьакъ ма-дду ийман диллинчарах хьо хин воцуш, амма уьш дерриг шен хьал дузахь, уьш дерриг шен хьуна дагахь хаа деза, уьш дерриг шен хьоьгахь да далахь, тӀехь хьо нислахь, баккъала ийман диллина хила волуш волу стаг тӀаккха хир ву-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и дерриге декъош тӀеэца а, цуьнца Ӏамал яа а, кхета везачу кепара кхета а, уьш дагахь Ӏамо тавфикъ лойла вайна. Тахана вай дуьйцур ду, ай бусалба вежарий. Эцу ийман декъошех цхьа доккха дакъа дуьйцур ду вай, иштта дакъа ду иза, оцунах АллахӀ Дела реза хиларе, АллахӀ Дела оьгӀазвахаре тасаделла хила долуш долу дакъа ду иза. И хӀун ду те, бусалба вежарий? Ар-рида бима къасама АллахӀ. АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилар ду. Эцу АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилар ду хьуна, баланаш хуьлийла иза, халонаш хуьлийла иза, сингаттам хуьлийла иза, цамгар хуьлийла иза, къела хуьлийла иза, хуу хуьлийла иза, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчуьнца хьо реза хиллалц, хьо ийман диллина вац хьуна. Цундела, бусалба вежарий, цунах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Вар-рида бима къасама АллахӀу. Эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчуьнца хьо реза хилар хӀун ду аьлчи, ва сукунул къалби ила ихтияри Рабби, и ду хьуна, хьан дог теме хилар ду хьуна, хьан дог реза хилар ду хьуна, АллахӀ Дала хьуна хаьржина хила долуш долчунна. Эцу АллахӀ Дала хьуна хаьржинчунна хьо реза хилар ду хьуна. Ва сурурул къалби бимуррил къадаи, хьуна тӀаьхьахӀоттаделла хила йолуш йолу и халонна хьан дог реза хилар ду хьуна иза. Истикъбалул ахьками вал ахьдаси бил фарахьи, ва иртифаӀил жазаӀи фи аййи хьукмин кана, хьуна тӀаьхьахӀоттаделларг муха хӀума далахь, хьуна тӀаьхьахӀоттаделла хила долуш долу мел хала хӀума далахь, мел деза хӀума далахь, хӀетте а, эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржинчунна хьо реза хиларе, эцу АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу хало, испытание, эттехь а, эцу АллахӀ Дала динчунна шеко йоцуш, цхьа а балхам боцуш, чӀеӀар доцуш, вохар доцуш, и тӀе а эцна, и Делан ахькамашна хьо реза хилар, иза ду хьуна, эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчунна хьо реза хилар. Вай ца дуьйцучунна, бусалба вежарий, ши куьг охьа а хеций, тӀаккха къарло бохург дац иза. Къарвалар хӀун ду иза, ду хьуна, эшам бу хьуна иза. Ва Ӏадаму базлил жухди ли тахькъикъил хӀадафи, хьайна лаьаш хила долуш долчу хӀуманга кхача ахь бахьанаш ца леладар ду иза. И дац вай дуьйцург. Вай дуьйцург хӀун ду? Истифрагъукал вусӀа фи тахькъикъил хӀадафи, хьайна иза кхоччу барамехь, хьайна лаьаш хила долуш долчу хӀумангахь, тӀекхача, хьайн лааме кхача ахь бахьанаш леладар ду хьуна, лакин лам туваффакъ илайхи, делахь а, ахь бахьанаш лелийначехь, хьайн лааме хьо ца кхечи-кх хьо. Цул тӀаьхьа фатарда бима къасама Аллаху лака мин гӀайри жазаӀин ав сахатин. Цул тӀаьхьа ахь бахьанаш лелийна, хьайн кхача, хьайн лааме хьо кхача а ца кхаьчча, хьо виснехь, цул тӀаьхьа хьо реза хилар ду хьуна, АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчуьнга. Балхам боцуш, чӀеӀар доцуш, велхар доцуш. Каллази тазавважа ва лам юрзакъил валад. Масалан, доьзал вац-кх цуьнан. Аса АллахӀ Дала цо зуда ялийна, цо бахьанаш диллина, цо хӀетте АллахӀ Дала ца велла-кх цуьнан доьзал. أو كالذي أصيب بمرض ولم يستطع دفعه, я АллахӀ Дала цхьа цамгар туьйхи цунна, цо бахьанаш лелий, дарбанаш лелий цо, массо а агӀор бахьанаш лелий цо, хӀетте а и цамгар юха ца тохаелли цунна. أو كالذي ابتلاه الله بالفقر, я АллахӀ Дала къелла лийци, аьтто боцуш, иза гӀийлонца ези иза, فاجتهد في تحصيل الغنى. Цул тӀаьхьа бахьанаш лелий цо, бахьанаш лелий цо ризкъ даккха гӀерташ. Бахьанаш лелий цо, делахь а, бахьанаш цо лелийначехь а, хӀетте а бахам ца хилла цунна. هنا يأتي التحلي بصفة الرضا, а меттахь хила дезаш ду-кх хьоьгахь, тахана вай дуьйцуш хила долуш долу, бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу, ийман декъошех цхьа дакъа. Иза ду хьуна, АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долчунна, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчунна хьо реза хилар. И бохь хьоьгахь балахь, и гӀиллакх хьоьгахь, эцу хьолехь хила ахь бахьанаш лелийна, ахь цхьа бахьанаш лелийна, ахь къа а хьегна, цул тӀаьхьа хьайна лаьаш хила долуш долу жимах хьо кхача а ца кхаьчна, хьо висинчу хенахь, цул тӀаьхьа хьуна чӀогӀа оьшуш ду хьуна и гӀиллакх, и ийман дакъошех и дакъа. Нагахь санна эццехь и дакъа хьоьгахь хилахь, хьоьга хало еанчу хенахь, эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржинчунна реза хилар гӀиллакх. И ийман декъошех дакъа хьоьгахь далахь, فتحيل القلب إلى سرور دائم. ТӀаккха цул тӀаьхьа и дог хуьлу хьуна, шена тӀе Ӏитталуш хила долуш долчу массо а хӀуманашна реза хуьлу хьуна иза. Собаре хуьлу хьуна иза. وتشعر النفس بنعيم. И дегӀ хуьлу хьуна, ша ниӀматехь долуш санна, марзо хаалуш хуьлу хьуна иза, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шена хаьржиний хаьа цунна иза. Эцу АллахӀ Дала шена деллий хаьа цунна иза, цундела оцу Дала динчунна реза хуьлу дела. И АллахӀ Дела вевзаш хила болуш болчу, эцу АллахӀ Делан гергарчу наха олуш хилла-кх: الرضا باب الأعظم إلى الله. Эцу АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчунна хьо реза хилар. Иза ду хьуна, эцу АллахӀ Далла тӀебоьдуш хила болуш болу некъаша уггар боккха некъ бу хьуна иза. Эцу АллахӀ Далла тӀе йолуш йолу неӀараша уггар йоккха некъ ю хьуна хьайоьллуш ерг. وجنة الدنيا, дуьненан ялсамане ю хьуна иза. ومن وهب له الرضا, милла валахь, аьлла-кх цо, Делан гергарчу наха, милла валахь, Дала шена делла хила долуш долчунна реза хилларг милла валахь, فقد بلغ من الإيمان أقصى الدرجات, баккъала и кхаьчна хьуна, ийман декъоша уггар лакхарчу дакъане хьалакхаьчна хьуна, ийман дуьзна ду хьуна цуьнан, аьлла-кх цара. Эццинца вайн билгал долу, бусалба вежарий, и рида бохуш хила долуш долниг, эцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчу хьукманна, хьайна белла хила болуш болу бала, сингаттам, хало, гатто, массо а ма ахьа тӀеэцар ду хьуна, балхам боцуш, гӀайгӀане хилар доцуш, сингаттаме хилар доцуш. والعلم أن ما قسمه الله هو الخير كله. Иштта хьуна хаар ду хьуна, эцу АллахӀ Дала хьуна хаьржинарг, иза хьуна маслахьатан бен АллахӀ Дала хаьржина дац хьуна. АллахӀ Дала эцу баланашца хьо даржехь айба талло хьуна, эцу АллахӀ Дала эцу халонашций, баланашций АллахӀ Дала хьуна тӀе цхьа къинош дӀадаха талло хьуна, цундела АллахӀ Дала ша цхьаъ вина, шен элча бакъвина хила болуш болу шен бусалба лайшна вониг деш дац, цуьнан хало тӀе а хӀотталийтахь, сингаттам тӀе а хӀоттабалийтахь. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Ша ву шуна шун маслахьате дерг хууш, шуна ца хаьа шуна шайна маслахьате дерг хӀун ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀара кхетам, вай бусалба вежарий, иштта хила безаш бу-кх баккъала а волуш волу бусалба стеган кхетам. Нагахь санна хӀара кхетам балахь, мел яккхий халонаш цунна тӀе а Ӏитталойла, мел баккхий сингаттамаш цунна тӀе а Ӏитталойла, хӀетте а и баланаш, и сингаттамаш атталур бу цунна, байлур бу цунна, муххале а и баланаш шена баларна, оцу АллахӀ Далла хастам бийр бу-кх цо, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шен лайна дукхавезча а, يصب منه, цунна цхьа бала тосу аьлла-кх, цунна цхьа хало ло, цунна цхьа сингаттам ло цунна аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏамир, Къайсан кӀант Ӏамир, ал-валийю захид, Делан гергара стаг хилла а волуш, а дуьне дӀатесна хилла а волуш, АллахӀ Далла Ӏибадат даргахь а, Ӏилма Ӏамадаргахь а, Ӏилма дӀахьехаргахь а, шен дерриг дахар охьадиллина Делан гергара стаг вара. من عباد التابعين, асхьабаш дӀабевлла, цу тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу табиӀинаш, царах вара, церан чӀогӀа Ӏибадат дарехь а, Делах кхерарехь а гӀараваьлла а волуш. КаӀбул-Ахьбар олуш хилла волуш ву кхин цхьа Делан гергара стаг, и тӀекхаьчча хенахь цуьнан хьокъехь аьлла а хилла-кх: «هذا راهب هذه الأمة», хӀара къонах хӀокху умматехь уггар Далла чӀогӀа Ӏибадат деш стаг ву-кх хӀара аьлла, иштта хьастийна хилла волчу Къайсан кӀант Ӏамирс боху-кх: «أحببت الله حبا», АллахӀ Дела везавелира шена. АллахӀ Дела дукха везавелира шена. هون علي كل مصيبة. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела везавеллачу хенахь, шена дуккха халонаш тӀе а Ӏиттаелира, сингаттамаш, баланаш тӀе а Ӏиттабелира, уьш дерриш атта хилира шена. ورضاني بكل بلية, шена мел тӀеӀоттина хила долуш долчу халонна реза хилира ша. فلا أبالي مع حبي إياه على ما أصبحت وعلى ما أمسيت. ВаллахӀи, аьлла-кх цо, и АллахӀ Дела везар шен дег чохь мел ду, ша муьлххачу баланга Ӏуьйранга ваьлча а, муьлххачу баланца суьйранца ваьлча а шек волуш ма вац ша аьлла. АллахӀ Дела везаш хилла-кх цуьнан хьакъ ма ду. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вежарий: اتق المحارم. АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш, уьш Ӏаддиталахьний, цунна гена валлахьний, تكن أعبد الناس, нахалахь уггар доккха Ӏибадат деш верг ву хьо. Уггар дукха Ӏибадат деш верг хьо ву хьуна, нагахь санна Дела реза воцург хьо Ӏаддуьтуш валахь. وارض بما قسم الله لك. Оцу АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилалахьний, хало хуьлийла иза, аьтто хуьлийла иза, къело хуьлийла иза, цамгар хуьлийла иза, бала хуьлийла иза, сингаттам хуьлийла иза, оцу АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилалахьний, تكن أغنى الناس, уггар вехаш стаг тӀаккха хир ву хьуна хьо. Уггар вехаш стаг хир ву хьуна, АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо реза хилахь. وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا. Хьайн лулахочуьнца дика хилалахьний, хьо муъмин стаг хир ву хьуна. وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما. Хьайна дезарг хьайн бусалба вежаршна, йижаршна дезалахьний, тӀаккха хьо хир ву хьуна, муслим хир ву хьуна хьо. ولا تكثر الضحك. Велар тӀех дукха ма делахьний, فإن كثرة الضحك تميت القلب. Баккъала дукха велар ва дог дакъадо хьуна, ийман гӀелдо хьуна, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فهل تعلم يا عبد الله أن الأرزاق بيد الله مقسومة؟ ХӀай Делан лай, хьуна хаьий, и рицкъ АллахӀ Дала хӀоранна деккха хилар хууш вуй хьо? ومقاديرها عند الله معلومة, хӀоранна а ша моццул дала деза билгалдаьккхина дуй хууш вуй хьо? وأن الفقر قد يكون أفضل لك من الغنى, хила тарло хьуна, хьоьгахь нагахь санна къело елахь, и къело хьуна аха бахам хилар елла, хьуна гӀоле хила тарло хаьий хьуна. Ас-Сафарани олуш хила волуш волу, мухьаддис хила волуш волу воккха имам ву иза, цо боху: فمن عباده, Делан лайшех цхьа лайш бу-кх аьлла-кх цо, من لا يصلح إلا الفقر, къелла бен мегар яц цуьнгахь. Къелла мегар, къелла бен, къе волуш бен мегар воцуш цхьаболу лайш ма бу Делан аьлла-кх цо. ولو أغناه لفسد عليه دينه. Оцу АллахӀ Дала цуьнан даьхни делча, сихонца царна шен динах вугӀур волуш. И къелла ца хилча йиш йоцуш, и бахам белча галвер волуш, Делан лайшех цхьа лайш ма бу. ومنهم من لا يصلح إلا الغنى. Делан лайшех цхьа лайш бу хьуна, и бахам ца хилахь, шайн къелла дан хӀоттахь, сихонца динах вугӀур болуш, иштта Делан лайш ма бу хьуна аьлла-кх цо. فمهما قسمه لك من ذلك. Оцу АллахӀ Дала къелла харжийла хьуна, я бахам харжийла хьуна, فكن به راضيا مطمئنا لا ساخطا ولا متلونا. Хьо хилалахьний, АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчунна реза хилалахьний, теме хилалахьний, оьгӀазвахана ма хилалахьний, бос боьхна ма хилалахьний, бакъдолуш везий а, сийлахь а волуш волчу АллахӀ Дела, хьан наннал а, хьан делла а хьоьга тӀехкхина хетаме ву хьуна хьоьца. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна юкъахь гӀиллакхаш декъна шуна. Шуна юкъахь гӀиллакхаш декъна шуна, كما قسم بينكم أرزاقكم, шуна юкъахь рицкъ декъарх терра. Уггар вайна юкъахь гӀиллакхаш декъа хила волуш волу, уггар дукха дакъа, гӀиллакхех дукха дакъа делларг мила ву? Делан Элча ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀиллакх декъна бохург ду, АллахӀ Дала тавфикъ делла, и хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэцар ду-кх. Иштта вайна АллахӀ Дала вай рицкъа декъна боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьненан даьхни ма шена везачунна а ло, шена ца везачунна а ло боху. ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. Амма ша везар, шен дин дезар, баккъала хила долуш долу ийман сийлахь волчу АллахӀ Дала шена дукха везачунна бен ца ло аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإن الأرزاق مكفولة ولن تموت نفس حتى تستوفي رزقها وأجلها. Бакъдолуш, и рицкъ оцу АллахӀ Дала тӀедиллина ду иза, хӀоранна хадийна, шена тӀелаьцна ду и рицкъ. Цхьа а дегӀ дуьнен чохь шена АллахӀ Дала билгалдаьккхина хила долуш долу рицкъ, и дерриге диъна а бен, и дерриге схьаэцна а бен, оцу АллахӀ Дала шена тоьхна хила йолуш хан-зама чекхъяьлла а бен кху дуьнен чу дӀагӀур ма вац цхьа а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: والذي نفسي بيده, шен дегӀ долахь долуш волчу АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю ша аьлла-кх цо: لن تموت نفس قبل أن تستكمل رزقها. цхьа а дегӀ дуьнен чуьра кхелхар ма дац хьуна, эцу АллахӀ Дала шена яздина хила долуш ризкъа ша дерриге хьаэцна а венна. Цхьа стаг хиллера арен тӀехь воьдуш, хи мала дагахь цхьа гӀу кара а йина, эцу гӀу чу кхойттинчохь Ӏуьнканехь чу ваханера иза. Цу чуьра хьал ца валуш, цу чуьра хьал ца валуш, нах дӀасалелаш некъ бацара иза. Дуккха хан ялийра, вала герга вара иза. Э чохь хи ду моьттуш чу кхайдина, я хене вала, э чохь я хи дацара цуьнан. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, цхьа ца хууш нисбелла цхьа наха тӀехбовлуш, э чохь кхаъ а велла, хьаваьккхинера и стаг. И хьаваьккхина, эцу ваха а хиъна, эцу гӀуна йисте ваха а хиъна, мацалла вала волуш, вала герга вахана хила волуш, хьагал вала герга вахана хила волуш вара стаг, вукхара цхьана таки чохь, цхьа дечка таки чохь, тӀаккха шура еллера цуьнга, шура мала аьлла. Шен сиха велла, сиха лелхаш, и шура муьйлуш вара иза, и шен так шура меллачул тӀаьхьа, ша чу вожар дуьйцуш, тӀаккха тӀехьа сеттинчохь юханехь Ӏуьнканехь чу вахана, ворхӀ кагош кхелхира иза. Эцин царна яй, бусалба вежарий, цхьа а дегӀ, эцу АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу ризкъа хьаэцна а бен дӀакхелхар долуш дац, кху дуьнен чохь цхьа так шура йисина хилла-кх цунна хьаэца езаш. АллахӀ Дала бахьана хӀоттийна, юха кӀелхьарваьккхина, шен ризкъ чекхдаьллачул тӀаьхьа юхане АллахӀ Дала дӀакхалхийна-кх иза. Эцу кеппара ду, ай бусалба вежарий, цхьа а вогӀу оьшуш дац, цхьа а кхера оьшуш дац, вай бахьанаш лело деза бакъдолуш, вай бахьанаш лелийначул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайна яздина хила долуш ризкъа, и хьаделлачул тӀаьхьа бен кху дуьнен чу вай дӀакхалхар долуш дац-кх. Иштта доллушехь, цхьаболуш болу наха, цхьаболчу наха хӀун леладо аьлчи, хьарам долчу агӀор даьхнингахь кхийса а вала гӀерта иза. أو الاعتداء على الأبرياء, цӀена хила болуш болчу нахана тӀех волу иза. Церан даьхни лечкъа до цо, цхьацца ямартлонан сагара даьхни хьадаккха гӀерта иза. Царна зулам до цо, уьш кхерабо хьадоккху цо, цаьрга лачкъа до цо. Эцу белхаш санна, кхин рицкъангахь са а вала гӀерта иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш хӀара къамел долуш. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق», шух цхьаммо а дуьненан даьхни дезар ву, и гатта ма войла, «أن يطلبه بمعصية الله», и товжа ма войла, АллахӀ Дела реза воцчу агӀор, хьарам долчу агӀор, зуламанца, ямартлонца нехан даьхни лачкъадарх, эцу балхе ма хьойла-кх иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإن الله تعالى لا ينال ما عنده إلا بطاعته». Баккъала а, и АллахӀ Далла гергахь дерг, и АллахӀ Далла гергахь дерг хӀун ду, ялсамани, чохь долуш долу даккхий ниӀматаш ду-кх. И АллахӀ Делан нуьре хила йолуш юьхьгар ду-кх. И Далла гергахь долуш долу ниӀматаш АллахӀ Далла муьтӀахь хилчунна бен хир долуш дац шуна боху. Цундела, бусалба вежарий, хьарам долчу агӀор долуш долчу хӀуманах Ӏалаш лолашний, Дела реза волчу агӀор бен рицкъ ма лахалашний бакъдолуш, АллахӀ Дала вай бахьанаш лелийчхьана, вайна яздина хила долуш рицкъа вайна хьалур долуш ду-кх. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قد أفلح من أسلم». Хьакъ ма ду, ша ислам тӀеэцна хила волуш верг, ирс долуш стаг ву иза, декъала хила ву иза. «ورزق كفافا», цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шена гӀеххьа хила долуш долу рицкъа а делла, «وقنعه الله بما آتاه», цул тӀаьхьа иза АллахӀ Дала шена деллачуьнца кхачам беш, эцун тӀехь хастам беш, АллахӀ Дала шена кхетам белла хила волуш волниг, ирс долуш стаг ву иза, декъала хила стаг ву иза, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кху хьакъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волчу замангахь, ша дин дӀакхайкхочу хенахь, Делан Элчано моццул бахамаш тӀаьхьаваьлла лелла Делан Элча. Делан Элчано моццул бахам гулбина, Делан Элчано моццул хало лайна, Делан Элча дӀакхелхинчуьнца мел бахам бисина, цу хьакъехь Делан Элчан хьал дуьйцур ду вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хало, бала, сингаттам, цамгар а, иза дуьззина къонахой а долуш, и тӀеэца, ийман лойла вайна, бусалба вежарий. Аса АллахӀ Дала вайна хаьржина хила долуш долчун реза хилар лойла вайна, бакъдолуш а, вай ийман декъош а, вуно доккха цхьа дакъа ду иза, АллахӀ Дала шена деллачун реза хилар. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ вина, шен элча бакъвина хила болуш болу муъмин нахана, цхьа а бала луш бац шуна, бусалба вежарий, цхьа а сингаттам луш бац шуна, царна маслахьате хилла бен. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла шен хьадисангахь, хийла лайна цхьа даржа хуьлу, эцу АллахӀ Дала эцу ялсаманигахь цунна делла. Вуно лакхара даржа хуьлу иза. Вуно даккха лакхара даржа ду иза, Ӏамал-Ӏибадат дарца эцу дарже кхачалур воцуш, оццул доккха даржа ло хийла лайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ӏамал-Ӏибадат дарца эцу тӀе хьалакхачалур воцуш. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьацца халонаш тӀехӀитталуьйту цунна, цхьацца баланаш тӀехӀиттабалуьйту цунна, къеллица хуьлийла иза, самгарца хуьлийла иза, сингаттамца хуьлийла иза, оцу баланашца и собаре ма-хиллинехь, оцу балхаца АллахӀ Дала оцу дарже хьакъ вай хьалавоккху иза боху. Цундела вайна тӀеӀоттаделла хила долуш хӀума ша дерриге а вайна пайдехь ду шуна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вайна къела хаьржинехь, цхьана диканна хаьржина ю шуна. АллахӀ Дала вайна бахам белла, иза цхьана дикачу балхана белла бу шуна. АллахӀ Дала вайна хаьржина хила долуш долчунна вай реза хилахь, АллахӀ Деле хир ву-кх вайна реза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.